Prachtich waar wie it fan 'e moarn, noflike temperatueren, ja en dan is it gewoan teiwaar. De sinne der even by en dan ha je hast it gefoel of is it maitiid. Mar dat is it net, it is noch mar febrewaris. En it kin samar wer ris even in pear dagen winter wurde of winters. Wol, jûn en fannacht, no dan ha we út en troch rein of lichte rein. In hege temperatuer, 4 graden, en de wyn út it noardwesten krêftich oant hurd yn it kust- en waadgebiet. En dan is it folop teiwaar. En moarn oerdei? Earst bewolking, wat rein, wat lichte rein, yn de middei in pear drûge perioaden en miskien noch wol even wat sinne. En oer dat reinwetter sprutsen, der kin ek noch wolris even wat wiete snie tuskentroch sitte. En de temperatueren moarn oerdei sa om en by de 6 of de 7 graden hinne. Dan de wyn út it noardwesten wei is matich oant krêftich, de krêftige wyn yn it kust- en waadgebiet yn de moarntiid noch even hurd. En dan set ik troch nei de jûn en de nacht. Dan komt dat reinwetter wer werom, miskien in bytsje wiete snie en dan geane we troch nei de oare dagen. Sis mar tongersdei, freed en sneon. Ja, dat binne toch 3 dagen op in rychje mei betiden rein, lichte rein. De sinne komt der net oan te pas, donkere dagen en de temperatueren, se rinne wat op. 6, 7 en 8 graden, de heechste temperatueren op sneon. En de wyn giet mear nei it westen oant súdwesten, matich oant frij krêftich. Mar op sneon sil dy wyn wolris hurd wêze kinne, krêft 6 oant 7. Ja, en dan snein komt der achteroan. Ik tink mei winterse buien, dan wurdt it wer even wat kâlder. Mar we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.